Bario di Groot Kwartier tin otro hoben prospecto, Dasha Davin van der Meulen. Dasha konta nos, kiko ta e kosnan ku ta hasi ku bo ta resaltá komo hoben? Bon ya, mi por bisa ku mi ta kere na skohe mi aña aki pasobra eigenlijk mi ta un hende hopi aktivo, anto mi ta yuda ku diferente trabounan voluntario. Asina mes tambe dor ku mi ta kanta, Mi ta haña mi ta duna show gewoon ki ora ku bo ke, mi por bisa. Anto meestal e shownan ta pa e mucha chikitunan, pa e muchanan, pa nos por duna nan algu otro di hasi ku tin awor aki den komunidat. Pasobra mi sa ku por ta tin hopi mucha ta riba nan telefòn henter ora, riba tras di televishon, tras di e computer, anto nan no ta ègt sali mas. Anto ora bo por bisa ku hey, ora bo tin un show, bo ta invitá nèt e muchanan, anto ora nan ta haña algu mas di hasi. Algu pa sali for di kas e ora ei anto bini. Dus den e gruponan ku mi ta ta e lastu añanan nos a tin diferente show kantando pa e muchanan, dunando nan tur loke ku nos por tin i saka gewoon letterlijk de todo di nos mes. Anto pa ami ta letterlijk tur kos pa ami pasobra mi ta bai studia muzik tambe despues. Dus awor ki loke mi ta hasiendo Ta gewoon un tiki di loke mi por bai sigui hasi pa despues pa Kòrsou. Anto, ya, sigui yuda gewoon tambe den mi grupo voluntario di Interact, ku ta kai bou di Rotary Club. Anto, ya, kura dut, ku mi no sa nada mas, ku tin mas tantu kos mes, pero ku mi nombra nan nos no ta kaba. Ta, pero bo tin mas di nombra nan paso ta bon ora nos hobennan ta aktivo. E talento musikal ei nan, di unda ta bin? Eigenlijk koe kens mi ta puntra, pero mi ta puntr'é tòg. Di unda ta bin? Bon ya, ta bini di mi tata eigenlijk. Mi mamanan tambe, pero mi bisa mas tantu musikal ta mi mi tata. Boso ta biba den Anchi Santa Familia, no? Si, mi tata Domina, bo tata ta domina Anchi Santa Familia. Esei ta korekto. Ora e konta mi su kuentanan, òf ora e tabata konta mi su kuentanan, di bèrdat el a hasi hopi e tambe. De parti musical cantando binticuatro shete, anto mi ta kere ma tuma e parti di dje ora pa sigui den su pianan, anto unico cos ta cu e soño cu e ta tin pa bay sigui studia of sigui haci algo for di su carera musical e no por a logra esey, anto mi ta kere esey ta loke ami ta bay haci awor aki, anto siguramente haciele den su nomber tambe. Anto kico ta e cos cu ta motiva bo? E. Si no? E no ta cu mi mas sino mi tin cu bisa. Pero tur bia ku mi kanta, tur bia ku mi tende kalke músika, e por ta kosnan nobo, kosnan bieu di ántes, kalke kos pa bai bak den tempu òf kalke muzik nobo ku sali awor aki, tur ta pone mi kòrda riba dje. Kalke presentashon ku mi tin semper mi ta resa pidiendo Dios forsa pa mi por pasa dor dje show aki, pero tambe pidiendo mi tata pa e tei huntu ku mi. Anto mi no ta gaña bo. E ta mi motivashon pa tur kos pasobra mi sa kiko ta ke pa mi, anto mi ta purba ora ki ni maske ku e no t'ei, di hasi todo por todo pa saka su kara. Bo e pregunta, kon nos ta hasi kontagiá mas hóben ku bo entusiasmo i energia? Bon ya, ami lo bisa hóben, muchanan, kiko ku por ta ku por ta bo pashon, hasié. E no tin, e ta difícil pa bo por haci tin ora bo hobby, bo trabou of loke bo ta gusta como number uno, pero hacié. Paso e ta, si e ta cos cu ta haci bo contento, hacié. No tin un motibo pakico bo no mester haciel eigenlijk, hè. Por ta di, di, souiso lo bo haña barera den bo, den bo caminda. Bo ta bay haña hende cu lo no ke pa bo desca, des. Taka, sorry, lo bo lo bo bai haña kosnan ku ta bai bisa bo manera, ay nosa, mi no tin gana di hasi koki. Pero no laga nèt e kos chikitu nai para bo pa bo por yega na e punto mas grandi ku ta bai tin despues. Dus hasi todo por todo, asta ora bo ta kere ku bo no ta bai logra, purba hasié mas, purba sigui, sigui purba. Sigui purba pasobra bo no sa nunka kiko ta sali afó. Anto esei ta loke ami ta hasiendo. Ok, bario di Groot Kwartier, berdad Dasha tin den bo un bon representante, hoben prospecto, nos ta felicita bo cu bo logronan y nos ta mira na mas logro. Danki. Ke señora Aletta por conta nos di señora mes? A lanta, a nanse den Monteverde. Segun a krese bita den club tan di skol skol e kosnan. Ora mi a bira grandi ku a drenta club di bario mi ta kana piki muchanan pa vakansieplan. Hopi mucha mi a piki pa vakansieplan. Mi ta bai hiba tempu kos pa hende grandinan tambe na kas. Pakete hiba parti pa kas kas kas. Den ki tempu señora ta parti pakete ei? Nos ta parti den tempu di desèmber nan asina. Señora ke siorinan den bario señora tabata sa mas o menos ta kua ta e famianan menos pudiente ku lo apresia un pakete asini. Si, antes mi tabata sa aki mas e cosa plakia, e cosa skarsa, ma antes si hopi e dianan grandi nan intei mas. Si. Si, mi tabata bai seka nan. Anto vakansi plan kon importante ta den bida di e hobennan? Hopi. Pasobra mi ta bai kas kas tin mama ta bisa bai ku nan ya mi ta mas skapa poko si. Asini? Si asini ta tu mama ma bai e ta tin dos tres yu den balkon mi di kuné tal hende mi ta buska mucha pa e di kiko laga nan bai ma skapa di nan den vakansi aki. Si. Asina mi ta bai hopi kas te Berghalte nai te den Coroneta bou nai tur ta bini nan ta kana kas kas kas. Ofresé nan tin tin ta nenga ba tin hopi ta bai si nos ta bai hopi fakansi ku muchanan. Kon kon e fakansi nei ta ta hinká den otro? Kon kon ta plania un fakansi asina nan? Ke bosan ta ta hasi ku e muchanan? Nos ei keiru si nos ei dieren bia nos ei dierentuin nos ta bai den konvoi vários parti nos ta bai keiru ku nan dia dia nos ta bai un parti ku nan i bia na club mes nos ta keda ku nan pasa dia si na club mes. Asina nan ta pasa nan dia bon. Ta tin hopi boluntario tambe pasobra mi ta kalkulá ku lo mester tin un kantidat di preparashon, kuminda, ku e kome, ku e bebe, hende pa yuda. Kuminda, si, ta tin vários ta yuda. So mester deja kuminda, mester deja pan pa nan. Pa tur e kos nos bai kuné tur tur bia ku nos ta bai anto. Mester pe anochi mester kumsa drecha, prepará sandwichnan, drecha kuminda, kushiná, tur e kos den hopi kos. Muchanan di kuantu aña eseinan ta? Nos ta tin fe. Chikito mane seis aña, te mas grandi mane dies aña, un kos si nos ta tin. Awor ke ta motiva señora Aleta pa a hasi esaki? Mi sa amor pa mucha, so semper na mi kas mes semper mi ta tin mucha. Mi mi primo yu mi tantanan mes semper mi ta mucha chikitu. Mi mesun tin yu ma semper mi ta tin yu chikitu chikita kuida, tata bin serka mi mi ta stima nan. Mi ta tin hopi mucha na kas mes semper. Esi señora mes no tin yu? No, no. Pero señora ta doña di hopi mucha. Mucha, hopi mucha, si, si. Awor sa kuma keda ku hopi amistad, pero ora mi pasa, nan ta konosé mi mama, nan di, oh, tantu tempu mi ta, pasobra bo tin e kos ei mas, No. mi ta kana asina mas, nan ta grita, oh, basha tempu nos sube ta, bo tora bo ta ta. Asina, i nan ta bai bon ku nan, pasobra mi hopi amistad tambe dor di esei. Ki rekomendashon señora tin pa esnan ku tin edat mas yòn anto ku tin tempu pa kòrda riba e tipo di muchanan aki? Mi ta spera ku nan por wak kende nan no tin amor mas. Mi ta spera ku nan por haña amor pa ku e muchanan kuida nan. Muchanan wak a bira pa kon ku ta i e mama e negra i nan tampoko no tin e amor manera antes nos ta kana pèrdè tempu ku muchanan. Awor e hecho ku señora ta baluarte pa Groot Kwartier, Batavierwijk i Berg Altena. Señora Aletta, mi a komprendé ku ta pa Batavierwijk i Berg Altena señora ta baluarte. Ki señora por konta mi e hecho ku señora ta baluarte pa Batavierwijk i Berg Altena? Ke ta bisa? Ta bisa hopi kos, pasobra ku nan a apresiá mi, ku nan a rekonosé loke ku mi a hasi pa e barionan. Esei pasobra ta hopi mi a traha kada den e barionan, wèl, mi ta kontentu ku mi a haña un chèns ku nan a apresiá loke mi a hasi. Kon señora sinti ora nan bin bisa señora ku señora ta un baluarte? Kontentu no, pasobra mi spera. No spera. No, pero ora hende hasi kosnan bunita, kosnan bon, bo ta mira ku e no ta bai desaparesido, sino ku hende ta nota. Anto awor ku señora ta un tiki mas grandi, señora ta mira kon e rekonosementu ta bini. Ki rekomendashon señora tin pa esnan ku ta sigui, nos generashon ku ta sigui, pa nan sigui ke trabou ku señora kuminsá kuné? Pa nan sigui e trabou, so nan laga muchanan bai muchu pa kuenta. Bo ta nada mas, no ta yama muchanan mas, tene un kos na kas, un kombersashon. Tempu ya bo ta yama muchanan, bo. Nan ta tene kontentu ku mucha mes, nan ta komprendé otro, ma awor-aki tur hende a laga yunan bai pa kuenta, muchanan ta bai pa kuenta, e amor mas pa muchanan manera ántes. Ok, nos kere yama señora Aletta Alexander pabien komo baluarte di Batavierwijk Berg Altena. Anto nos ta spera di topa señora dia Prome ku dos di yüli aya na Brionplein, ora nos ta selebrá Dia di Bandera, anto dia un di yüli naturalmente Dia di Emansipashon. Masha masha danki, mi ta kontentu ku tur mi rekerimentinan ku mi a haña un apresio, tòg apresiá bo ku nan a apresiá mi pa e trabounan ku mi a trae tempu. Sí, nos no ta lubidá hendenan ku ta hasi kosnan bunita i e kosnan bon. Nan ta bai komo baluarte i tambe tin un grupo tambe ku ta bira Cruz di Merito. Nos yama bo pabien ku esaki, deseá bo. Hopi aña mas di bida y salud y goso den bida. Ay si, masha masha danki. Tambe ta desea tur cos bon. E organisacionnan sigui miho cu nan ta awor. Danki señora Aletta. Batavierwijk Berg Altena tambe tin su hoben prospecto prometedor Joel Villarreal. Joel conta mi, con maya sa cu E bario di Batavierwijk, Berg Altena a skohe bo komo hoben prospekto. Bon, tin un señora ku yama Mailin Balentin. E señora aki ta un bisiña di mi, naturalmente. Anto ya, ya komo ku mi a lanta den e bario, anto e señora a mira ku a mira mi logronan, tur lokualnan ku mi a presta den mi bida. Anto e señora a aserká mi personalmente pa puntra mi si mi ta interesá pa bira Hoben promotedor pa e bario di Batavierwijk, pero eigenlijk Parera en general. Ok, bunita. Kiko ta e kosnan ku abo komo hoben ta hasi ku ta pone ku otronan ta wak? Kiko ta e areanan den kual bo ta move? Bon, ami komo hoben mi ta move, laga mi laga mi bisa, mi ta move den tur area. Den tur tur área mi ta move, mi ta aktivo den tur área. Dus den e huki ku bo benta mi, den e huki ei mi ta presta. Mane. Spesifiká, kultura. Kultura, deporte, mi ta hopi aktivo politikamente den politika. Ultimo aki mi a sali prome finalista Prins ku Pancho Karnaval. Dus mi tin basta basta logro anto basta talento ku mi ta ofresé na pueblo di Kòrsou en general. Bueno, nos kere felisitá bo pa esaki. Danki. Naturalmente ku e Nombramentu aki ta sirbi otronan tambe di motivashon. Kiko ta e kosnan ku lo bo rekomendá otro hóbennan pa nan hasi? Bon, e parti di positivismo pa mi ta un parti sumamente importante. Anto ta bon pa tur hende, tur hóben sa ku mesun kos ku ami por a logra positivamente pa yega akinan paso pa mi e logro aki di ta hóben promotedor pa mi bario ta un logro sumamente grandi. Mi ta enkurashá hóbennan pa semper ta den kosnan positivo, sea ta deporte, sea ta den kultura, e por ta den polítika mes pasobra bo gusta polítika, pero semper ta positivo den kada direkshon ku bo ta, anto lo bo logra. Sorry, mi pregunta na bo ta, kiko ta motivá bo ku bo ta asini? Lokual ku ta motivá mi ta mi famianan. Konta mi tiki. Mi famianan ta motivá mi sigur pasobra mi famianan ta para shen por shento mi tras riba tur lokual ku mi hasi kual ta positivo. Pasobra naturalmente kos positivo ta kos di apoyá, kos negativo no. Anto mi famianan sigur ta un motivashon pa mi hopi grandi. Esei loke bo ta bisando mi ta un bario fuerte ta bin den dor di famianan fuerte tambe. Dor di famianan fuerte tambe. Mi bario ta sostené mi tambe ta hopi importante pa mi bisa. Bario di Parera en general ta sostené mi manera mi ta kòrda dia ku mi a bai pa Prins ku Pancho tabatin henter un euforia den henter e bario. Anto esei ta bon na momento ku bo tin sosten di bo bario bo ta sa e ora ku bo ta den e bon kaminda. No pa ku bo mes, no pa ku bo famia so, pero pa tur hende den bario. Mi ta contento, anto nos kere felicita bo Joel Villareal, Joel Villareal, Villareal. Ami conoce varios Villareal, ma e scol cu Villareal nan tambe. Anyway, nos kere felicita bo pa bo cosnan positivo cu bo ta haci. Nos a sigui encomenda bo pa sigui haci nan, pa nos tende mas di bo den futuro, pasobra cu e energia einanan, Bèrdat ta ku nos ta bay tende mas di bo. Sigur sigur, sigur sigur pueblo di Kòrsou ta bay tende mas di mi, mi tin proyektonan grandi na kaminda pa Kòrsou en general, anto pueblo di Kòrsou por keda pendiente. Pabien. Danki. Danki. Nos a sigui nos nos a sigui nos rekorido den nos barionan di Kòrsou, nos yega bario di Westpunt ku e baluarte Tirso Petrudis. Señor Tirso, bo ta baluarte pa e área di Westpunt. Kon nan a gatia bo bisa bo ku tende ki nos ta desta nos ta mira bo e kosnan ku bo ta hasi i nos ta destaka bo komo baluarte p'e área di Westpunt. Ken a bin bisa bo i kon e e notisia yega serka bo? Un miembro di sentro di bario a aserka mi i a bisa mi ku nan a nombra mi komo baluarte. Si, anto kiko ta e kosnan ku bo ta hasi ku a hasi ku nan a nombra bo komo baluarte? Bon, mi tin sigur of for di for di hoben eigenlijk laat mi bisa asina for di hoben mi ta un homber hopi aktivo, lucha pa bario, mi ta kere un di e motibonan sigur ku sentro di bario a mira den mi ku mi ta un lider ku kier lucha semper na bienestar di bario y mi ta kere esey ta e motibo ku a skohe ami persona pa kiko ta tur e kosnan ku mi ta hasi den bario. Mi tabata ta miembro di direktivo di sentro di bario, mi tabata presidente di Hubentud Westpunt un temporada. Ultimamente fundador di Fundashon Viba. All by all, tur loke ku mi ta hasi, mi ta hasiel ku amor pa mi mes, anto ku ta kontentá outomátikamente pa mi bario. I mi ta kere esei ta un dje motibunan ku nan a. Anto, komo un hende bèrdat luchadó pa bo bario, kada kos ku bini ku ta na bienestar di bo bario, bo ke traha riba dje i bo ke mir'é realisá. Anto esei ta loke ku nos ta para p'e. Pabi ku ta kere den turismo, mirando un porvenir asina potencial den área di bario di Banda Bou, ta desea bosnan éxito ku tur e trabounan ku bosnan ta hasi, pasobra esei no ta solamente beneficioso pa bosnan komo habitante, sino pa e turistanan ku ta bai yega enanan ku nos ke influencia i laga nan bai kontentu di a topa nos. Korekto, korekto. Esei ta nos punto. Nos ta kere den turismo partisipativo, ku nos hendenan mes por hasi hopi pa asina yuda nos ekonomia di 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 bario. Anto si tur bario por hasi esei e ta bay bira e ta yuda nos ekonomia di Kòrsou. Ke mende nos semper positivo ku e e meta ku si nos yuda nos mes, nos kada un yuda nos mes, mañan ku Dios ke nos tur tin un un dushi Kòrsou, laga nos bisa asina. Sí, señor Tirso Petrudis. A gosta bo bo fam un mundo. Bo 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 sa di unda e fam ei ta bini? E fam ta un fam griego, pero mi tin ku bisa ku mi tata ta un yu Kòrsou, puro sepa di di Westpunt, ke men di unda nan sali ku e fam, ainda pa mi mes tambe ta un pregunta. Anyhow, pabien ku e trabou bunita ku bo a hasi, sigui hasi nan, Dios bendiciona bo pa bosnan por logra hopi mas. I ami promé ser wowo mira bosnan desoreá komo área turístiko ku yunan di banda bou ganando nan pan di kada dia, no solamente nan di fo. Esei ta nos deseo. Un danki na bo. Pabien. Bario di Westpunt tambe tin hóbennan, hóben prospekto, hóben prometedó, ta su Sentely Lourens. Konta mi ora nan bin bisa bo ku bo ta un hóben prometedó, un hóben ku bo nan ke hisa pa hende wak. E trabounan ku bo ta hasi pa Westpunt, kon bo a reakshoná? Bon, na momento ku mi a sa ku mi ta e hoben prospekto, eigenlijk mi mes no a e notisia. Nan a kontaktá mi mama, mirando ku na e momento ei mi tabata na skol, pasobra mi ta parti di e klup OC Toastmasters. Anto mi a haña un yamada, anto ora mi a bai pafó, mi mama tabata hopi kontentu di bisa mi ku bo a sali e hoben prospekto di Westpunt. Na e momento ei mi tabata hopi. Mi tabata di shock pasobra mi no a spera esaki, nada no a mustra mi cu lo e bin pasa. Anto, pero mi tabata hopi contento si di por nifica algo asina pa mi bario. Bo a bisa mi Toastmaster y nan boso ta siña tecnica di papia na ingles anto domina e arte di comunicacion. Conta mi tiki. Bon, den Toastmaster, mi di mi mes persona, Ora mi tabata mas chikitu mi tabata un tiki tímido. Segun e añanan ta bai, mi a siña di bira un tiki mas habrí i Toastmaster a yuda mi tambe hopi bon. Mirando ku na skol tambe bo mester di e abilidatnan aki, pa e opleiding ku mi ta hasiendo bo mester di, kon nos ta bisa skillsnan, di abilidatnan pa komuniká hopi bon. Anto esaki sigur bo ta siña den Toastmaster, nan ta siña bo kon pa bo presentá dilanti persona, kon pa bo mustra rustig pa bo trese bo mensahe dilanti i sigur mi ta haña algu hopi positivo pa sigur e muchanan di UOC tambe ta algu ku nan por drenta den pa asina nan siña e abilidatnan importante aki. Sí, bo a bisa un kos interesante pasobra bida ta un akto manera teatral. Promé bo ta pensa ki bo ta bai hasi. Despues bo ta hasi ki bo ta bay hasi. Anto despues bo ta corda kiko bo a cabi hasi. Ke si nos ta eigenlijk actornan den bida. Anto si bo no ta domina e arte enanan, por ser bo no ta hunga e rol ku bo mester hunga n'e momento ku bo tin di hung'é. Berdad. Konta mi tiki kon abo si ta hunga e rol enan na skol. Ki bo ta studiando? Awor ku mi ta studiando ley, dus mi ta na e facultad di rechtsgeleerdheid na una. Anto esaki sigur ley semper tabata algu ku. E ta algu hopi fuerte, dus bo tin ku sinti bo atraé p'e pa bo bai studia esaki. Anto ami na chikitu semper mi tabata ke bira algu ku lo mi por yuda otronan kuné. Anto ya mirando ku mi haya e chèns pa mi bin studia esaki, mi di no, mi ta tuma mi oportunidat pa asina ora mi bira un tiki mas grandi sigur mi sa ku lo mi por bai hasi algu ku sigur otronan tin benefisio di dje. Komo hóben prometedor i prospekto, Lo mi abusá dje sirkunstansha pa mi puntra bo, lei pa defendé hende ku ta hasi malu òf lei pa nifiká algu ku ta hasi bon? Den mi kaso, òf laga nos suponé, generalmente e lei t'ei pa defendé tur persona, pasobra tur persona tin un derechi. Pero den mi kaso mi no ta kere ku lo mi bai e banda di hustisia, laga nos bisa straf, mi bai mas e banda sivil, dus pa bo yuda otronan. Dus derechinan humano, yuda hendenan ku ta mas swak den komunidat, eseinan ta loke ami ta sinti mas afinidat p'e. Anto mi ta hasi e pregunta mesora, un di nos hòmbernan klave ku a negoshá statüt tabata Doktor Frumencio da Costa Gomez, ku ta esun pa kual e universidat kaminda bo ta bai su nòmber ta. Nos tin mester di hendenan ku ta pensa vishon den lei pa kasi outsmart esnan ku ke kita nos derechinan fe nos, hasi nos bèk kolonia. Kon abo ta reakshoná riba esei? Bon, mi ta kere ku sigur nos mester di personanan asina den nos komunidat, pasobra ya ta nan den un komunidat semper tin algun persona ku ta destaká mas tantu. E e e crowd ta personanan un tiki mas rustig ku kisas ta tuma mas tantu ku eigenlijk nan lo mester tuma i semper bo mester tin e tipo di personanan aki ku tin algun ideologia pa bini dilanti Anto lucha pa e otronan, lucha manera mi a bisa mas prome, lucha pa esnan un tiki mas swak den komunidat. Bario di Westpunt sa ku bo ta studiando lei, nan ta bati na bo porta pa ayuda bo kaba? Sí, mi a eri haña di personanan ku ta aserká mi pa mi por yuda nan. I mi ta un studiante te ainda, pero mi ta hasi mi mi bèst pa mi por yuda na un òf otro manera. Ta un plaser di felisitá bo komo hóben prospekto pa e área di Westpunt. Deseando bo hopi éxito ku bo karera, sperando ku bo futuro lo ta un futuro bunita, briante i kaminda den e área di lei lo bo marka pouta ku ora nos no ta ei mas, esnan ku ta bini kòrda ku bo hasi algu otro. Thank you. Pabien. E área di Soto, señora Lucrecia Cuidama Rosina, pabien. Ke bo tin di konta nos komo e trabounan ku bo ta hasi? Bon. M'a kuminsá ku ayuda sosial promé, ayuda sosial mi ta den dje, anto nos a kuminsá traha ku Kiwanis, promé promé stap ku nos a dal ta Kiwanis, despues m'a bai vakansieplan, despues m'a kuminsá kria mucha, di vakansieplan m'a kuminsá kria mucha bastante riba mi mes forsa, fe baby seis siman te na grandi. E kos ei antes tabata normal, no? Ku un hende ta yuda un otro ku su yu pa saka padilanti. Sí, hopi dushi. Sí. Nos tin pasenshi tambe. Hopi amor. Hopi amor, sigur. Anto, naturalmente hende no ta hesèn, pero kiko ta e bentahanan ora bo ta hasi bon asina? Bon. Kon bo ta sinti bo dor di hasi e kond'ei? Mi ta sinti mi masha dushi. Mi tin kuater yu, pero tòg huntu ku eseinan ta manera kos ku ta tur ta di mi. Masha dushi mi ta sinti. Awel, nos kier a felicita bo, felicita bo señor Lucrecia Cuidama Rosina pa ta baluarte 2018 p'e area di Soto, deseando bo hopi forsa, energia pa sigui haci mas pa bo ser humanonan banda di bo, anto asina nan comparti alegria den bida di otro chikito y grandi. Si, sigur. Pabien. Danki. Ok, nos tin baluarte di Barber, señora Yahaira Muzo. Señora conta mi ora nan a mi sa cu ta bel nan bel bo a bin papia cu bo pa bisa bo cu nan ta scoge bo e aña aki como un di nos baluartenan cu a haci trabou meritorio den bario di Barber. Con bo a reacciona? Bon, di ami ta ta masha peculiar pasobra mi a caba di awor aki ora mi a yega aki nan maña sa ta asina cu mi ta kere den siman nan a yama nos director di nos fundacion pasobra ami ta traha boluntario pa Fundacion Mangusá. Nos ta ubiká na Flip, pero nos ta traha ku tur den tur barionan na banda abou. Anto nan a bisa nos direktor, nos direktor no a bisa mi, el a keda un surprise pa awe. Mi mester a bini tres or pa un kombersashon ku Jeanette. Anto e ora mi a yega akinan, nan a bisa mi ku mi ta skohé komo baluarte e aña aki pa Barber. Ora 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 hende mustra rekonosementu pa trabounan ku Bo a hasi sin ku bo ta ke ta den limelight. Sí. Kon e ta sinti? E ta sinti masha dushi mes, e ta un gran satisfakshon pasobra souiso bo ta hasi e trabou sin verwagt nada a kambio. Anto seka mi mi por bisa ku lokual ku ta duna bo e grasia den e trabou òf e dushi e empuhe pa bo sigui trata. Ku e e logronan ku bo tin pa ku e hendenan òf pa ku e trabou. Ok, konta mi ora nan, Anto. pasobra bo siempre a bira kaweta, pa ken bo ta traha, anto kua ta e logro nei? Sí, wak, nos ta traha ku nos fundashon ta Fundashon Mangusá. Nos ta eksistí, e aña aki nos a hasi 47 aña. El a wòrdu fundá na aña diesnuebe shete un pa mi mayornan, kual ta Edgar Muzo i defuntu Bea Muzo. Anto ora el a fayesé for di hóben mi a traha komo boluntario yuda den e fundashon. Anto ora el a fayesé bo ta bo ta e trabou ta ta asina balioso, asina tantu hopi logro, anto bo no ke pa e trabou bai pèrdí. Anto asina nos a sigui den e trabou. Anto awor aki nos ta bezig nos ta traha nos ta nos ta bezig ku proyektonan huntu pa hóbennan di entre diestres pa diesocho aña. Anto esei den e e trabou ei nos ta awor aki ku Toch mi hopinan. ke sa, mi ke sa, pasobra mi ta kaweta pasado so hopi biendenan ke gana sèn pa kada trabou ku nan hasi. Anto bo ta mira, bo ta gana sèn, sèn ta kaba, bo ke gana mas sèn, sèn ta kaba. Ki satisfakshon trabou boluntario tin pa nos kontagiá nos pueblo ku esei? E ta un satisfakshon masha grandi mes pasobra serka nos nos ta 100% boluntario. Ke mei meneer mes por komprondé e ora ei si tur e añanan bo ta sigui traha tòg. Ke mei ora e sèn no ta Te kos mas no ta importante. importante, no. Anto lo cual si yo ainda si bo ta tende tur dia ku no tin sèn, ke mei ora bo tin ku bo ta ser kreativo asina pa bo logra e hoben ho logra e mucha ku bo ke pa ta un pa ta pa ta den un mihó Kòrsou mañan Dios ke. Anto e importante ta ku si bo ta hende rondó di bo ku bo ta mira mihó bo dun'é un man. Pasobra ora bo dun'é e man ei, bo sa ku e ta logra algu mañan, Dios ke. Anto Dor esei ta di duna, esei. esei ta duna Esei ta duna bo satisfakshon. satisfakshon. Anto e satisfakshon mas grandi ta ku despues di años nan hendenan ta bin bèk. E hóbennan ta bin bèk. Anto tin bia bo no ta kòrda nan mes mas, pero nan si ta keda kòrda bo. Anto ta p'esei ta meskos si bo hasi malu tambe hende ta keda kòrda bo, ma e no es ke hende hasi tal i tal kos ku bo. Ke men ta p'esei ora e bon ku bo a hasi, esei ta e satisfakshon. Òf su yunan, su kas, su famia ta bon awe. Anto esei ta e. Ki rekomendashon bo tin pasobra foral e gruponan yòn pa nos poña nan den e trabou? Si ta esei nos ta bringando ku nan awor aki tambe. E rekomendashon nos tin ku bo mester nos mester kuminsá mas hóben ku e muchanan. Nos ta haña awor aki awor aki nos ta bezig ku hóbennan di entre diestres pa diesocho aña, pero nos Fundashon Mangustá semper a kuminsá ku muchanan for di shete ocho aña. Nos tin hóbennan ku tin diesnuebe aña awor aki ku nan a pasa for di chikitu den e Organisashon kaminda di nan mes bo ta krea e konsenshi ku nan mes sa ku nan tin deber di ku yuda nan próhimo. Anto kiko ta e kosnan ku bo ta hasi ku e hóbennan aki? Awor aki nos ta nan ta yando nan ta yando formashon riba foral nan kombersa komo nan ta presentá nan mes komunikashon ora bo ta den grupo kon bo ta Kon bo ta, komo ta bisa, reakshoná den grupo? Wanneer un kompania duna un un ehèmpel konkreto, bo ta den un grupo, bo ta boso ta diesinku hóben, tur dieskuater bisa ban hasi tal kos, anto bo sa ke ta negativo. Abo so bo nos ta traha e train e hóben ku Maske bo ta un so ku ta positivo, bo ta bisa nan no e kos ei no ta bon, ami no ta bai mei, ke men den e direkshon ei nos ta. Ke si boso ta yuda nan wanta peer pressure. Korekto, si, ke men riba esei nan, i tambe nan mes un talentonan, deskubrí nan talentonan, ke men no so ta riba nan so, riba forma forma so tambe, pero lokual nan ku nan mes tambe ta bon den dje deskubrí esei, anto pa nan bai den e direkshon. Nos ta traha ku otro organisashonnan ku nos sa, por ehèmpel, ku tin formashon ke esei nan ku nos sa ku e hóben aki riba e tereno aki ta bon, nos ta bisa nan no. Dal bai aki banda na e ora. Anto era un pregunta mesora pasobra sa den komunidat awendia kon nos ta yuda e hobennan foral esnan yòn pa nan nan no kai víktima di abuso pa nan por protegé nan mes. Sí. No, pero riba esei tambe nan ta haña formashon ke men di instanshanan i organisashonnan por voorbeeld ku nos ta ku SIGE ku tur eseinan pa nan haña nan nan sa konosé rondó di nan i sa nan sa tur lokual ku nan mester sa pa nan por sali dilanti sea positivo Of trese algu, pero no keda ketu ku skonde algu, anto di nan no por nan ta keda ku nan, ora bira un problema hopi mas grandi manera antes bo ta ña bo asina ku bo no por hasi nada mas. Kambio refei trempan e hoben ta rekonosé tantu na su kas, den su bario of na skol pa nan bati alarma mesora tantu positivo komo riba kosnan negativo. Yahaira Muzo, pabien. Masha danki. Ku bo nombramentu komo. Masha danki. E baluarte pa Barber. Masha danki, mi ta apresiá. Terra Corá tambe tin su baluarte, Etseline Colastica. Señora Colastica, conta mi, na a dal bo un yamada bisa bo cu bo ta bay ta baluarte e aña aki? Con e asunto a bay? Nan a yama mi pa bisa mi cu m'a keda scoge. Dor di e trabounan ku mi tin hopi aña ta hasiendo, dus e trabounan aki ta mas ku kuarenta aña ta hasiendo den bario pa nos hobennan, pa muchanan, pa mayornan, asta pa parehanan ku nos ta guia. Dor e kuma ke ta skohe pa ta e baluarte di parokia di Tera Kora. Bo a bisa ku muchu lihe si no pasobra no. Bo a bisa lihe? No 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 ta bon keda keda ku keda ke mayor. Bo a bisa muchu lihe pasa bai laga mi pero bo sa mi a biba na Hulanda mi ta tiki kabeta. Bo ta explica mi tiki mas kiko e trabou neinan ta. Bon. Ok explica mi e trabou nei kiko ta motiva bo pa hacié ku bo ta usa bo tempo liber den haci esaki. Wak e motivacion ta bini eigenlijk bo sa dor di mi mi bida spiritual e e amor pa pa sirbi anto mi tin ku bisa di mi kas tambe mi a lanta di un kas kaminda mi mayornan semper a yuda den bario anto esei ta loke ku eigenlijk bo a lanta den dje. Anto mi mi por bisa ku mi tin un, ya bo por yam'é talento, mi tin un Don. Don pa guia, pa guia, skucha hende, mi ta trata tambe di enseñansa ke mi sa esei. Anto mi tin un plaser pa yuda hende, e ta ègt un plaser mi tin pa yuda hende. E punto ei ta interesante pasobra hopi bia hende ta tòg tin un tendensia di ta egoista, anto mi ta topa den e baluartenan tambe kendenan ku ta krus di merito, mi ta topa hendenan ku Ta hasi e kos di kurason ku amor i ta sinti plaser den esei. Kontagiá mi ku e sentimentu ei. Bo sa ora ku bo kaba di hasi por bo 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 organisá algu si bo tende e reakshonnan e ta duna bo un satisfakshon. Ora bo yuda parehanan ku eigenlijk ku ta tin hopi problema ku ke bai fe otro ora bo mira despues di un par di sa training ku yudansa ku nan a bin bek serka otro bo ta sinti bo hopi bon. Bario di Tera Kora te hopi mas grandi ku den pasado. Konta mi tiki di bo bario. Di mi bario di pasado? Na woki. Awor aki nan. E ta un bario yong. Ke bo bisa yong pasobra bo por bisa na aña 84 nan a el a kristalisá ku su ku nan a traha e kas di pueblo einanan. Anto bo tin nan tin diferente gruponan, bo tin gruponan di deporte, bo tin gruponan di hende muhé, bo tin gruponan di penshonado, bo tin grupo di padvinderij, tur esakinan ta pura modo pa pone e bario kana den e direkshon ku e mester kana. Anto nos tin ku bisa ku nos ta hopi satisfecho pasobra ora ku e bario a kuminsá suma maki mei bo tabata haña un tiki bo sa tiki baldadi pero dor di e aktividatnan bo ta mira kon kosnan a kuminsá kana. Anto bo ta haña e hóbennan mas komprometé, hóbennan mas ku ta yuda otro, anto esei ta ègt mi ta hopi kontentu di e I bario. boso tin pa e grandinan, boso tin un kas grandi Sí, hopi nobi nobi. mas mihó Nobi nobi, no ku bisa ántes. bisa. Ántes ta un bèrgwensa. Sí, sí, pero ya laga nos no papia. No, nos no papia di ántes mas, pero Sí. konta mi, boso nan kas di grandi, ki boso nan ta hasi? Ki Bon, nos kas di grandi nos tin hóbennan anto ku un bia pa luna ta bishitá nan. Ta hasi misa pa nan, anto bo tin e hobennan ku ta verzorg e parti aki. Tambe bo tin, nos tin gruponan di mucha chikitu tambe, anto un bia pa aña den kuaresma komo un aktividat pa kuaresma nos ta bai bishita nan, entretene nan, nan ta kanta, deklamá poesia, hasi komedia pa nan. Anto e dushi ta ku tur mucha ta bini ku un fruta, anto ku e fruta ku nan trese nos ta forma un pakete grandi pa asina pa himba na e kas hende grandi. Finalmente, bario ta importante? Claro. Kon importante? Bario ta importante dikon? Pasobra mi ta bisa kas di famia ta e fundeshi. Anto bo mester tin bario pa yuda e kas di famia. Kaminda bo ta mira ku kas di famia ta desviá, bo tin e bario pa yuda forma, bo tin skol pa yuda forma, asina e bo ta haña e formashon den un proseso. Anto ta ei nos tin ku yega. Formando nashon. Sí. Ok, Tera Kora tin un digno representante den bo, Etzelin Colastica. Nos kier a felisitá bo. Anto nos ta topa bèk dia promé di yüli ku di dos di yüli. Ok. Danki. Placer. Tera Kora tin tambe hoben prospecto Aidinet Tokay. Aidinet ta un hoben ku ta destaká. Nos bai tende di bo Aidinet. Kiko ta e kosnan ku bo ta hasi? Abo ta hasi deporte? Kua deporte? Mi ta hasi waterballet. Aha, konta tio mas kos ku bo ta hasi den waterballet einan. Mi ta hasi waterballet, anto mi ta den e grupo di Banda Bou Splash. Dia 21 di mart. Nos a bai kompetí afó pa internashonal. Mi a bin ku tres medaya di oro, un plata i e premio di overall winner. E e hopi bon pabien. Mi ta masha kontentu. Kòrsou tambe ta kontentu pasobra nos tin mester nos hóbennan ku ta hasi deporte anto ku ta logra ekselá anto bin ku e medayanan e ta duna nos un bon imágen afó. Pero ki bo ta hasi pa bo sigui train asina nan? Pasobra bo mester bai boy awa bin bèk ariba. Ami semper a gosa e deporte ei. Nos ta train, nos ta kore rònt di e kurá anto. Tin bia nos ta kore òf nos ta hasi waterballet den òf nos ta train den awa. Awor la mester kohe kabeta. Boso tin un kopa tapa pa awa no bai den boso nanishi, no bèrdat? Si. Kon bo ta hasi keda tende e muzik anto keda riba e mati? Bo mester konsentrá. Bo mester foka loke ku bo ta hasi. Anto. Ke si bai awe, ora bo bai bai awe bo ta tende e muzik si? Si. Aha. Anto bo bin pareu? Si. Ah no, nos ke felisitá bo. Mi ta kere ku Tera Kòrá definitivamente tin un bon representante. Aidinet Tokay komo hoben prospekto. Ta wende kuantu aña bo tin awor aki? Ocho. Ocho aña. Ke si ocho aña ku tur e medayanan i nana, mi ta kere ku segun ku bo ta krese nos ta mira mas medaya, si òf no? Si. Ok, hopi éksito. Danki. Nos tin huntu ku nos Jelaine Alexander Wau di Willibrordus, baluarte pa e bario di Willibrordus. Shelaine, ora nan a aserká bo, mi sa ku ta bèl na bèl bo, a fala bo un banda, òf kue bo di sorpresa bisa bo, nan a skohe bo komo baluarte pasobra nan a mira e trabounan bon i bunita ku bo ta hasi. Kon kon el a sinti anto ku el a bai? Pues a hopi bia ora ku bo ta hasi trabou boluntario, eigenlijk bo ke tin pago p'e, anto eigenlijk bo ta bisa asina aki ku ya preferibel mi no mester. Serio mi ke sa mi ke sa redu di bosnan kon nan bon ku bosnan ta hasi yu nan plaga so se pasa na televishon na Kòrsou ok Shelaine nan a mi sa ku ta skei nan skei bo trese bo pa bisa bo ku bo ta baluarte ora baña sa ku nan a skohe bo komo baluarte kon el a sinti pasobra mi sa ku bo no ke Ta den limelight pero bo a bolbe bin den limelight. Ta bèrdat. Pues ora ku nan ta bèl a bèl nan a bèl mi bisa mi ku nan a skohe mi. Eigenlijk bo ta bisa ora bo ta hasi trabounan boluntario bo no ke bo no ke pa hende mester ni yama bo danki pasobra bo ta hasié di bo kurason bo ta hasié. E ta un satisfaccion si cu bo ta bisa ok hende ta balora locual cu bo ta haci, antes e ta e aprecio pasobra dushi ta ora bo ta haci trabou boluntario un hende yama bo danki e cos e cos di mas great cu por tin maske cu mi no mi no por splica pero momento cu bo haci algo un hende yama bo danki di curason bo bo ta sintié tambe anto esey ta bal mas ke mende cu awor ki nan scoge bo como un baluarte. E ta great, pero lo nan tin un cos tambe ta bisa locual cu bo man robes haci man drechi no tin mester sa o ta net robes pa drechi pero esey esey e ta. Bo sa como biba na Hulanda ke si mi ta basta cabeta mi ke sa kico e mannan a haci kico ta e cosnan cu bo a haci cu a pone bo destaca anto pa ken bo a haci nan. Bo sa for di cu mi binticinco aña ya caba mi tabata presidente di centro di bario un temporada awoki mi no ta presidente y mas di Willy Brothers pero entre tanto mi a bira presidente di plataforma Bandabou dus tur e tempo mi a keda haci trabounan boluntario tur djasabra mainta tambe mi ta haci pa comunidad di Corsou mi ta duna informacion gratis na tur habitantenan hobennan. E kos e kos pa mi ta asina dushi ku bo por hasi algu pa un otro hende ke bendi kiko ta e kosnan grandi wow bintisinku aña mi kier sa mi hasi basta kos pa e komunidat aki tur dia di nobo. Anto kon nos ta kontagiá otronan ku e loke abo ta hasi di mes? Bo sa ta un mindset e ta un algu ku abo tin ku kuminsá duna e promé ehèmpel. Anto banda di esei si abo tin e ehèmpel anto ku kada bia di nobo bo por demostrá un otro ku bo por duna un man. Mientras tanto no, si nos komunidat no para ketu ku bo tin ku saka un man yuda nos no ta desaroyá den e pais aki. E tin ku kuminsá na bo. Anto kon ami ta hasié tur dia di nobo den mi omgeving, dus den mi besindario, anto foral pa ku hóben mi ta hasié, anto mi ta kuminsá ku mi mes yunan tambe, kaminda e ora ei mi rumannan, nos tur, mi mamanan, einan mi ta kuminsá, si abo mes tin e ehèmpel. Anto e ora ei bo ta kuminsá kontagiá e otronan. Shelaine, un punto masha importante ku mi mester hasi bo e pregunta, ku hopi energia pa hasi pa otro mientras tanto ku tòg e área di banda abou kasi a ser lubidá kompleto. Anto bo ta den un plataforma bastante fuerte, plataforma di banda abou ku ta bisa nos ta eksigí pero tin kosnan ku mester bini si pa nos haña un trato igual. Tur Unda ta rason, sa, sí, unda ta tur saca e rason, for, sí. pero bo sa no, banda abou hopi kos ta wòrdu hasí na banda abou. Ta sa hopi di nos no sa di dje. Lokual ku nos ta pará awor aki komo plataforma banda abou ta uni e gruponan nan huntu, a base dje esei nos ta haña sa tambe kiko tur nan ta hasiendo, anto einan nos ta ban komplementá otro. Esei nos ta bezig kuné. Banda di esei nos ta traha un plan tambe Mi Bario Sinku Estrea, den kual enanan bo ta kuminsá na e promé fase di ser konosí ku bo bario. Ken ta e hendenan, e baluarte di kada bario, pasobra kada bario tin unu. A base ku bo haña nan, einan bo ta konsientisá nan kon i kiko nos tur tin ku hasi pa nos ban floresé nos barionan. Anto un floresementu di bo bario no Ta tin ora di stende bo kura limpi, kuida e otro, wak ken por yuda otro hasi algu. Einan bo ta kuminsá. Anto dje einan bo ta sigui e siguiente stapnan, kaminda ku bo ta bai n'e parti kaminda di enseñansa, ekonómikamente, anto te ku ora ku bo yega n'e fase ku tur hende tin un trabou i ta biba felis. Sí, anto einan ta un punto interesante. So, banda abou komo Potencial turistico ta masha grandi mes, ta nifica ta ora pa nos hendenan di banda abou bay participa den e desaroyo turistico y gana nan pan di Sí, cada dia. nos Como por sa? haciele, nos por haciele, banda abou ta un joya. Banda abou tin asina tanto posibilidad, pero un cos, nos mester ta consciente di esey, nos mester cuminsa busca informacionnan di nos mes, caminda cu cierto cosnan, nos mester tin cierto visionnan tambe, kico nos ta para p'e, Komo komo habitante i komo banda bou, anto manera bo ta bisa nos di banda bou, si nos ta kere ku banda bou tin e desaroyo ku nos por gana nos pan di kada dia, nos mester kuminsá na nos mes. Nos tin nos playanan por ehèmpel, si bo mira tin ora kon nos mes ta benta shushi abou na na nos lamannan. Kemende si bo bira kuminsá ku bira konsiente ku ey mi tin ku mantené e parti ei pasobra ta enanan turistanan ta bin pasobra e playanan ei ta un joya. Mi kemende ami sa bai afó pero ami no sa bai niun playa. Dikon mi no ta bai? Pasobra nan no ta komparabel ku lokual ku nos tin aki na Kòrsou. Kemende si nos kuminsá mantené e kos ei ku nos kada un ta konsiente kaminda na mi kier sa CTDB tin Kòrsou ta dushi mi dushi mi dushi isla e tipo di kosnan ei si bo bib'é realmente. Ami ta kere nos ta yega hopi leu. Tin bia ainda ta para ketu. Menshoná pa mi kiko ta e highlightnan na Willy Brothers. Menshoná mi e konan ku bosan ta lusi den dje den e konan natural. Wow, Willy Brothers asina ku bo kuminsá drenta na e parti Daniel. Bo ta kuminsá drenta Willy Brothers ta di meimei seru. Anto bo ta mira ora di hopi bia, si bo ta bai parti atardi e solo ta kai den bo kara parti pabou. Anto nos tin hopi puntanan haltu na Willy Brothers. Si bo mira e view, awor aki nos tin nos Willy Woods ku ta un un pensamentu ku nos a kuminsá kaminda ku enanan ekonomikamente bo por drai asina tantu nos flamingonan, nos landhuisnan, nos tin shete landhuis rondó di Willy Brothers. E kasnan di antes ku Kuantu nos playa, bisa kuantu kas. playa bos tan tin? Nos tini for un kabes, nos tin manera un kuater ne pasobra tin ku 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 nan hopi ta di hende konta pero no nan tei nan si. ta nan no ta konta pero nan tei. Bo por kana parti patras den e mondinan kon e naturalesa ta dushi. E hendenan tur hende konosé otro. Bo ta bo ta sinti bo liber na Willibrordus, bo ta bo ta tur hende ta como ta bisa bo ta Integrá. Integrá ku otro. Ya, anto loke ku ta great di Willibrordus bo ta haña dos grupo ha, bo ta haña e e hendenan lokal i bo ta haña e e grupo turístiko òf e gruponan ku ta biba e a ka bin biba nobo. E gruponan ei ta mengua huntu, nos ta hasi sierto aktividatnan huntu tambe. Gewoon Willibrordus ta relax, dushi. Shelaine, pabien ku bo nombramentu, bo ta digno representante di Willibrordus. Danki, ku honor. Tambe p'e área di Willibrordus nos tin Jason Sebelon. Jason, konta mi, abo ta un hóben prospekto. Sí, Kon esei abo ta komo sigur. hóben ta lusi den e área di Willibrordus? Ki ta e kosnan ekselente i bon ku bo ta hasiendo? Bon, pa di promé mi ta, ema, kiko tin? Bon, mi ta sirbidó, mi ta sirbidó den misa pa, uf, mas ku dies aña sigur mi. Sí, mi ta un ex scout, lastimamente tin basta tempu ku mi no ta partisipando. Anto esei ta un tiki lastima di kon paso e scouting eigenlijk ta e parti ku mas m'a krese den dje. Scouting mi tin ongeveer un diesdos aña nei den dje. M'a kuminsá fo'i ku mi shete pa ocho aña. Anto esei a yuda mi krese. Pa banda di bario mi ta un djesnan ku bo ta wak bek komo e hoben ku Semper ta all around den bario. Nos tin e parti di sport tambe ku nos tin den hopi alto pero ya tin ora ya atardi bo sa kon bo ta sali for skol tin ora bo ta kansa of zo pero tin ora basta rato nos ta nos ta bai buurtcentrum nos ta hunga bala of ya nos tin dos veld grandi un di nan ta aktualmente por wordo usa. Anto ratu ratu nos ta bai esei pero mas bien nos ta na buurtcentrum pasobra e ta mas chikito anto di mes nos no ta hopi hende anto bon di casa bo curpa riba esun grandi eri nos a usa esun chikito den buurtcentrum. Si e parti ku mi gusta di bario ta ku kon bo ta mira e turistanan ta bini. Si mi tin e parti mas e parti ku mi gusta mas tantu ta e misa. E misa ta esun di mas interesante dikon paso hopi hende ta wak ku nan no sa di e misa. Dikon paso e misa ora bo bai wak bo ta kere e misa ta manera moderno pero e misa eigenlijk ami ta yama un di e misanan di mas bieu ku tin. E ta e misa di mas bieu. Si, si, sigur Bisa mi sigur. ken ta un dje padernan ka sali bay tope katibu na e nana. Ah, Bai bisa nan ta kiko ku nan ta hasi nanan. Ta kiko kos ku nan ta hasi nanan. Nan bai na pas, nan no sigui bringa mas. Ah, un dje padernan komo esun ku a yega nanan, mi nana nos a tin, segun mi esun di fam Jansen, si mi no ta ekiboká, ta ta un di e e fundador di e misa. Pero si ta un dje mesnan di mas bieu i mas bunita. Si. Ami ki ora mi bai bon mi mes. Bo sa saka potret? Si, si, si. Un dje misanan bunita pa saka potret. Sigur, sigur. Solamente bo tin di wak ki ora e sol lo ta move riba dje. Anto kada bia e shelo ta kambia. Bunita. Spiritualidat ta importante pa bo? Si. Esei a pone ku eigenlijk ku bo ta komo hoben bo sa bo ta lanta fo'i na chikí tur hende ta bisa fo'i na skol. An despues bo ta kuminsá ku risibimentu enzovoorts, nan ta bisa bo ku mayornan ta ègt pusha bo. Anto una bes ku nan pusha bo, bo sa bo ta sinti bo obligá, pero una bes ku esei wòrdu kambiá, ku bo mes komo hóben ta sinti e nesesidat di yuda anto tuma parti na e misanan, sea bo ta lektor òf bo ta sirbidor òf bo ta kolektant, Kua numer op, e ta hasi bo mas serka, anto eri e ta kambia bo mes tambe spiritualmente i e ta duna bo un edge tambe pa den futuro. Pasobra tur e kosnan aki nan ta kolaborá na e parti di e trabou boluntario. Anto e punto importante ta ke ta protegé bo tambe. Si, si, si. Bo por manda e palabranan maos duru pasobra bo ta amo di misa. Si, si, bo tin ku ta un mucha tambe respetuoso, digno i ya, bo tin duna e, bo tin show e bon voorbeeld. Ok. Nos ta kontentu komo hoben prospekto. Menshoná pa mi algun kosnan klave ku bo ke pa esnan ku ta bishitá podisé solamente Daaibooi, Port Marie, pa nan kòrda di bo bario Willy Brothers. Bon, nos ta kuminsá ku e parti mihó, mihó mi bisa e parti ku bo ègt bo ta mira e misa. Dikon? Pasobra di mes si bo para su dilanti bo no ta mir'é. Dus ami ta gewoon hasi manera nos tabata hasi kana gewoon subi e seru di Habitat, anto bo e di mes sowieso bo ta wak e mas nechi. Dus gewoon aprecia e misa, e playanan, tur hende ta welcome, mi no ta na niun lugar cera, dus bo por haci kico cu bo kier. Y nan por coopera cu bosan dor di tene Willy Brothers limpi pa bosan? Si, tambe. Un peticion na nan? Si, esnan cu ta bishita e area di Willy Brothers, si ta posibel, manera bo bin, lag'e. Ok. Anyhow, nos kier a felicita bo, hopi exito, sigui cu e bon trabou. Anto nos lo tende mas kosnan positivo di bo den futuro i tambe bo kosnan nèchi ku lo bo trese pa Kòrsou. Danki, sigur sigur. P'e área di Jandoret, grato sorpresa, Baluarte pa área di Jandoret 2018, Irvin Jano. Irvin, mi sabi ku bo a move den e parti di farándula ku e ye premio, pero bo ta resaltá kiko t'e kosnan ku ta pasa ku e bario ta bisa, no, tende ki Irvin ta meresé. Di ta nos baluarte e aña aki. Ba saca nan cara. Bon ya, mane bo mes di, na prome lugar la mi bisa asina ke mi ta sumamente satisfecho, pa mi ta un placer, mi ta sumamente orguyoso di por a wordo scoge como un di e baluartenan y como un hoben prometedor di e bario di Jandoret. Bon ya, mi ta kere. E choice aki nan lo tin nan motibu di kon nan a duna e balor aki, e balor agrega aki na ami persona. Ke mende ya, mi ta un hoben ku semper a koperá ku bario, m'a duna mi sosten, mi mi aporte den tur loke ku mi tabata por di bario. Na momentunan ku tabata tin restaurashon di nos parokia di Andorea, tur eseinan mi tabata, semper mi tabata kla pa duna un man, semper mi tabata kla pa yuda. Hombre, tu tin ki yalur si, pasobra nan a duna bo e premio di balor di e bario di Jandoret, pero bo ta un poko di nos tur. Bon, esei ta Esei bo berdad. sa si, bo ta un poko di nos tur. Pero corda cu e lombrishi ta dora dera tur caminda si, ta un caminda lombrishi por ta dera, anto esei ta mi bario di Jandoret. Si, anto e parti musical, eh, kico a inspira bo pa bo ta asina activo y cu asina ferviente y asina sportief den tur e participacionnan? Te ora bo a cu e titulonan tambe. Bon, ya. Bon, esei mi ta kere ta parti di mi karakter, esei ta ke men. Esei ta, asina mi ta, asina mi ta, anto semper ora mi ta bai pa un kos mi ta, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta para klap, mi ta para klap e, i manera nan ta bisa, altijd voorbereid voor de strijd. Esei ta mi. Si, anto otro punto ku mi ke puntra bo ta, kuantu aña bo tin den farándula? Actualmente pasobra segun cu bo ta bay trahando bo ta bay lagando legado si. Sigur sigur awor aki mi tin sigur un 28 29 aña den farándula di Kòrsou actualmente awor aki. Anto semper bo a proyecta di ta un homber positivo, creativo cu ta comparti ideanan anima nos mente y curason anto sportief. Y cu semper a duna aporte na nos cultura di Kòrsou. Esey ta e punto clave. Ta p'esey Como baluarte pa e area di Jandorea 2018 un bunita scogementu, nos ta felicita bo, nos ta mira bo dia prome y dia dos di juli. Mi ta warda tur mi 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 paisanonan y tur mi coleganan, tur mi amigunan di bario di Jandoret y tur e parokianonan y bisendario di Jandoret, bosan tur ta haña un invitacion cordial pa ta ei presente dia uno y dia dos di juli riba Brionplein. Anto dia un di juli ta bai tin un desvelo di e corona cu nan a pone rondó di e bandera pa hendenan no sinta come of laga cos ei riba mas. Anto nos ta spera cu esey lo bini pa tur e statuanan di nos heroenan tambe. Sigur sigur. Ok, Como nos debe ser. Ok, danki. Pa e bario di Jandoret nos tin Reno Piques, un hoben baluarte pa e area di Jandoret. Bo a destaká komo hoben baluarte. Konta mi kiko ta e kosnan ku hasi bo destaká ku nan a binse ka bo bisa bo tende ki e aña aki, 2018. Nos ke para ketu serka bo. Kiko ta e kosnan ku a pone hendenan para ketu? Manera mi a komprendé ta e manera ku mi ta trata hende, anto kon mi ta yuda e otro hóbennan den bario pasobra mi mes ta sirbi misa tur djadumingu, anto nan ta mira loke nan a bisa mi anto ta ku semper ku mester tin yudansa sea durante e misa òf despues di e misa mi ta kla pa yuda, anto esei ta bèrdat. Anto e rèspèt ku mi tin pa e hende grandinan foral den misa, anto esei a resaltá den e otro hóbennan, anto nan a bisa ku nan lo ke ami komo e hóben baluarte di Andorrean. Si bo ta un hende masha servisial, mi spera di unda bo a siña esei? Di bo tata, di bo mama, di bo wela? Eigenlijk di niun. Mi ta kere esei ta algu di mi mes ku fei chikitu semper mi ta kere sirbi misa. Anto ya, mi a kuminsá hasi esei, anto tur otro kaminda tambe ku nan pidi mi pa yuda, mi ta ei pa yuda. Esei ta algu. Por ta mi mama ku mi tata tine, pero nunka mi no a bai para pensa eigenlijk di kua banda e ta bin. Ke si e parti spiritual ta importante pa bo? Sigur, sigur. Anto esei ta di unda e ta bini? Esei si mi ta kere ta di parti mi mama. Asina semper por konta ku bo, ku bo presensia. Na skol, kon ta bai na skol? Skol ta bon. Toevallig siman pasá mi a kaba di slag pa havo na mil. Ah, pabien, pabien, pabien. Ke ta e plannan? Bo ta keda Kòrsou? Hulanda. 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 Ah, nos ta desea bo hopi éksito. Danki. Spera ku lo bo logra. Sigur, sigur. Bin bèk. Sin duda. Lo mi no bin bèk mesora pasobra mi ke konosé otro manera di pensa di otro paisnan. Korekto. Keme mi ta kere lo mi biaha un tiki, pero lo mi bin bèk sigur sigur pa yuda Kòrsou pasobra e ta nodig. Sí. E komo baluarte nos ta felisitá bo i nos tin sigur ku e forma di resaltá i komportá lo yuda bo pa tin éksito aya na pais friu òf den region. Pais friu, Hulanda. Pais friu, ok. Éxito. Amo biba 22 aña na. Ke si mi ta desea bo tur clase di éxito. Anto mi ta spera mira bo bek si. Sigur, sigur. Ok. Lo mi dei bek. Ta bien. Bario di Santa Elena tambe tin su baluarte 2018 den e persona di Ramon Jung. Ramon, señor Jung, konta mi, Santa Elena, kon importante e bario di Santa Elena ta? Pasobra bo ta biba ainda den Santa Elena. Bo sa, ami semper ora hende puntra mi unda mi ta biba, mi ta bisa nan mi ta biba den Santa Elena Resort. E ta bunita. Pasobra ta un bario ku tini, e ta sentral, mi mester bisa ku e e parti di e parti sosial den bario, e e parti di e vigilansia laga mi bisa sosial den bario, tei e ta e ta hopi bon. Dor ku e ta un bario ku ta hopi hende, famianan ku ta biba den den bario di Santa Elena ta famianan ku tei pa años kaba. Ami mes a nase den e bario di Santa Elena, mi a keda biba den e bario di Santa Elena. Ke men di den nos área por ehèmpel tur práktikamente tur famia ku tei tin hopi aña kaba ta biba, tur hende konosé, ke men di kòntròl sosial den bario ta hopi haltu. Nos konosé otro bon fo'i ora ku bo mira un moveshon straño na kas di un hende, bo sa ku ta un hende ku no sa frekuentá, bo ta semper tira bisa, tin bia bo ta mira un porta di kurá di di un kas habrí òf un porta habrí, bo sa ku ta dos hende grandi ta biba einan, ami tin bia mi ta kana bai mi ta wak si. Pa kasualidat nan a pega soño, lubidá di sera porta. Ke men di bo e kòntròl sosial den bario ta tremendo. Nan ta bisa bario di Statela ta nèt buiten di stat. Bo ta nèt na pia tur kaminda den un forma séntriko. E ta un bario séntriko. Ami semper mi ta bisa nunka lo mi no ke sali for di e bario ei pasobra na einan biba nos tin panaderia, nos tin toko. Nos tin mini market, nos tin tabatin un pòmp di gasolin pero tin ke tu bai ku ta hopi den serkania. Pa bo yega Punda ta fásil, pa bo yega otro banda ta fásil, si bo tin ku yega Santa Maria ta fásil ke men di konekshon di transporte públiko. Ora bo sali para riba kaminda grandi bo tin transporte públiko ku bo por yega tur kaminda, bùs ku ta pasa rònt Schottegat. Ke men unda ku bo tin ku bai, pa mi e bario ei ta ideal, sentral. Kiko ta e kosnan ku ta sibu destaká den bo bario? Bo sa, mi ta bini di un famia di seis ruman, pero den nos kas semper nos tabata mas ku seis ruman, pasobra mi mama semper tabatin e e tendensia di yuda otro. Si por ehèmpel un hende bini serka dje, Antes bo mester hende ta bini ku masha diskresia, nan ke fia por ta algu di sèn òf nan ke hasi algu. Mi mama ta bisa nan dikon, kon bin ki ta e motibu? No, e no tin trabou, anto ya e por. buska un trabou awor aki pasobra e tin un yu chikitu. Mi mama ta bis'é, No, bo ta bai buska trabou, ami ta keda wak e yu. Ke men di den nos kas semper nos a lanta ku masha hopi ruman di kriansa, anto esei ta algu ku ya semper a biba den mi tambe, e e e sentido di yuda otro, yuda bo próhimo. Esei a pone ku semper mi tabatin e afinidat i den e trabou di prensa mi tabata haña mi ku hopi situashon di hendenan den pobresa, hendenan den nesesidat ke men di bo tin e afinidat pa sali yuda hende. Esei a pone ku algun aña pasá tambe mi mes a lanta mi propio fundashon, Fundashon Mas Guia. Anto mi ta m'a dun'é e nòmber ei pasobra mi ta kere den no duna e hende e piská pero siña e hende piska. Ta p'esei e nòmber Fundashon Mas Guia pasobra mi ta kere ku bo mester por guia e hende mas pa e por para riba su mes anto pa e por ta gewoon independiente. Si e no tin trabou, ami semper ta bisa tin mil i un kos ku un hende por hasi. Ami ta bisa un hende tende si bo no tin trabou, siña traha pastechi. Lora bo man gana bo sèn ku pastechi òf siña traha un bolo òf siña whatever. Nos tur ta disponé di dos man ku Dios a duna nos, ke men di dos man ku bo por sali padilanti. Bo no por, e no a duna bo dos man pa bo sinta ku nan krusá. El a duna bo dos man pa bo traha. Anto, ami semper ta bisa hende, loke ku bo ta sinti ku bo ta bon òf si bo no por mes, siña. Pasobra esei tambe Dios a duna bo un sintí pa bo siña, pa bo siña for di otro ku sí sa. Tuma e konosementu over anto pa bo por ekipá bo mes pa bo por bai dilanti. Mi ke pariba para pa konvivensha. Antes e konviví ku otro tabata mas grandi. Kon nos hasi bai bèk n'esei kaminda nos no ta sera nos mes rondó dje kurá ku ta aislá nos mes fe otronan den nos bario, sino ku nos ta konviví bèk ku otro forma patria. Bo sa, mi ta kere algu importante den nos komunidat, pasobra hopi bia mi ta sinti, mi ta tende e diskushonnan di ku nos ta dividí i ku nos ta akusá òf kulpa otro ku nos ta den e situashon ku nos ta. Ami ta kere algu importante den bida di un di un ser i di den e kaso aki di yu di Kòrsou pa nos siña konosé nos mes. Balorá bo mes, ke men di siña kiko ta bo kapasidat i kualidatnan i ku bo no ta ménos ku niun otro hende. Komo hende nos tur ta igual. Naturalmente ku bo ta haña unu ku intelektualmente por ta mas desaroyá ku e otro, pero komo hende bo mester por balorá bo mes, bo sa ken bo ta, bo sa kiko bo ke, kiko bo por, anto esei mes ta ingrediente pa yuda bo desaroyá bai dilanti. Ta p'esei mes ami hopi bia hendenan ku mi ta haña den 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 sierto situashonnan di nesesidat, di pobresa, mi ta traha riba e parti di siña e hende su balor propio. Si e hende no tin balor propio, su outoestima ta abou, e no ta produsí, e no ta yega na nada. Nos tin ku kuminsá traha Primeramente riba e parti di outoestima di e hende, siñ'é su balor propio, anto pa djei nos sali sigui bai dilanti. Anto pa loke ta e parti di kombibensha, ami ta kere ku loke nos mester siña di antes, ami semper loke ku mi mama tabata siña mi òf ta bisa nos, tin bia un hende ta yega seka dje por ta pa whatever. No yega puntr'é kiko e hende a bin hasi, pasobra ta bisa bo loke bo man drechi hasi, bo man robes no mester sa. Pero awendia nos a bira kontrali. Si un hende bin serka mi, manera e hende aki ta bai, bo ta haña ku e hende bin bisa bo, Hombo, tal hende ta serka mi awor ei, e ta den un problema ei, ya, mi sa ta konta. Mi no ta yud'é solushoná problema, pero al kontrario, mi ta bai plama su situashon Kon su situashon ta, anto esei ta pone ku un dado momento hende mes no tin konfiansa den otro mas. Bo no sa ken bo tin ku konfia ku bo situashon òf ku bo problema ku bo tin. I pa fortalesé un bario nos tin di bai traha bèk riba e konfiansa ei. Bo tin ku traha riba e konfiansa ei, anto ami esei ta algu ku ami semper ta bisa un hende. Mi ta bisa na mi kas tur bia mi kasá ta bisa mi. E kerset ta bai traha un bòrchi, anto pega riba e porta sentro di bario. Pasobra tur hende ku bini Ami semper ta habrí pa mi yuda, mi ke tende i ami no ta un ku por ehèmpel na mi kas bo sa kuantu drogadikto òf hendenan ku haña nan den problema ku kriminalidat a bini bin hasi trabou serka mi na kas pasobra mi no ta sera porta pa niun. I bo no ta husga nan I mi no ta husga niun tampoko. Ami semper un kos mi ta bisa nan si, mi ta habri mi porta, mi ta duna bo e konfiansa pa bo drenta den mi kas, Pero sòru pa bo no pone mi pèrdè e konfiansa ei ku mi ta pone den bo. Laga e konfiansa ei keda, pasobra miéntras ku e konfiansa ei t'ei, nos ta bon ku otro. Awor, mi por keda hasi bo e pregunta, pasobra bo a bisa mi ku Informacion p'e mente ta importante, pero di unda sali e habilidad anfitrion di bo parti pa satisface paladar di hende? Ah bon, esei tambe ta tambe ta laga mi bisa artenan ku m'a siña eigenlijk di mi tata i di mi mama. Mi sa duna cursonan culinario, anto ami semper ta splica hendenan ku mi a siña e arte culinario for di ambos, pasobra eigenlijk mi tata ta Chines di origen di Kanton di China, anto mi mama eigenlijk ta di Republica Dominicano. Ke men di di tur dos m'a siña e e arte culinario, m'a siña masha hopi. Mi mama eigenlijk tabata un profesora ku tabata duna les di kushiná, les di pasapalo na sentronan di bario, el a duna les di trapiñata, les di kose, les di pinta, les di obra di man. Ke men di di dje mi a siña masha hopi. Anto ami tambe semper m'a purba na traspasá esei pa mi yunan, pero mi ta traspas'é tambe pa otro pasobra dia bo muri bo no por bai ku tur e konosementu ei. Anto esei ta saka bo fo'i bo bario pa den e aktividatnan festivo di Kòrsou bo ta aktivo? Sigur. Mi ta mi ta wak promé instante ora ku nan a a bisa mi, m'a keda un tiki pasobra personalmente mi no ta gusta. Publisidat, mi mes ta tra den medio di komunikashon, pero publisidat mi mes ta purba tene mi mes un tiki semper na distansia, pero nan a keda primi riba mi bisa mi ku nan ta haña ku mi meresé, ku mi mester bai, mi no por laga nan na kaya, ke men di m'a kumpli anto Wel, señor mi Jung, ti. Bario di Santa Elena ta gradisi bo pa bo trabou, baluarte pa e aña 2018 pa bario di Santa Elena. Nos ta felicita bo kesey y desea bo hopi exito. Danki. Hobennan, nos a nos a papia un rato pasai cu señor Ramon Jung, cu ta di area di baluarte pa area di Santa Elena, pero nos tin hobennan tambe cu ta destaca pa e area di Santa Elena. Anto e hoben prospecto pa e area di Santa Elena pa e aña 2018 ta Quenton Rosa. Quenton, kico ta e cosnan cu bo ta haci cu awe nan ta bisa nos ke reconoce bo como Hoben prospecto. Bon, manera manera bisa ami e aña aki ta e hoben prospecto pa Santa Elena y ta asina cu tin hopi hoben mas tambe cu ta destaca den bario di Santa Elena. Anto como bisa pa mi suerte pa mi mi ta mi ta contento cu e aña aki ami a toca turno pa ta e hoben prospecto. Ta asina ta cu te mi tabata chikitu. Mi tabata den hopi actividad, tanto como cultural pa cu dos deporte. Mi ta tin hopi energia, ainda e energia Ainda ta. hopi energia. Si, si. Anto e ora ei mi tabata den hopi deporte kesina, anto mi tabata den hopi cosnan cultural tambe pa cu Corsou. Dus. Anto einan nos ta ke felisitá bo pasobra ta ku un bon konosementu di nos historia, nos kultura, ku nos por komprondé ken nos ta, anto ku nos por proyekt'é pa otronan. Korekto. I bib'é tambe. I bib'é. Sí, ta parti di nos. Sí, i kompartié ku nos amigunan turista. Korekto, korekto. Bisa mi kiko ta e kosnan otro ku bo ta hasi den e bario, kon bo ta yuda? Bueno, ta asina ku Den bario mi ta un di e hobennan positivo den sentido ku mi ta lanta mi ta trempa, mi ta bai skol, mi ta hasi mi bèst, mi ta sòru pa mi enseñansa ta kaminda mester ta asina ku den futuro mi ta un bon komunidat, un bon siudadano di e komunidat. Ku por mantené su mes, bo famia i tambe aportá. na henter nos komunidat. Korekto, Ki bo ta korekto. studiando awor aki? Awor aki m'a kaba e studia, mi ta trahando aktual komo air traffic control den toren na airport. Alo, mi a puntra bo ki dia nos a kai kategoria uno. No, esei lastimamente mi no por contesta esei. Sí. Pero nos contento di tin bo einan pasobra ta un trabou hopi responsabel. Sí, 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 korekto. E ta rekerí, Disiplina. sí, e ta rekerí hopi focus i hopi, como se dice, commitment. Dus bo tin ku dediká bo mes pa pa e trabou. E ta un trabou hopi dushi, anto mi ta enjoy masha hopi mes. Awor nada di bulamentu di avion bo mes? Esei esei ta bini den den futuro. Nos ta traha riba dje. Tur hendenan ku ta drenta air traffic control tin un amor pa nan mes ta traha dje avion ei. Sigur sigur. E ta bo sa bo tin un bista otro riba riba mundu anto e ta e ta algo hopi great. E ta algo hopi Nos great kere sigur sigur. felisita bo ku e komo hoben pa prospecto deseando bo tur clase di exito y mi tin sigur nos lo tende mas di bo. Sigur sigur. Exito Danki. y dia un dos nos ta topa cu otro. Danki meneer. Igualmente. Goza di e dianan aki. Danki igualmente. Si manera m'a bisa bosnan nos tin un cantidad di baluarte aña aki. Henter idea ta pa personanan cu ta resalta den nan bario pa duna reconocimento y ningun hende cu ta haci un cantidad di cos positivo no ta pasa sin cu nan ta nota y un dje personanan aki p'e area di Domi Abou ta señor Ashur Solognier cu ta baluarte pa area di Domi Abou. Contami, con a conta bo cu bo ta e baluarte ay aki? Bon, nan maya un yamada telefonico y nan a bisa mi cu mi a worde escogi como baluarte di bario Domi Abou. Con bo a reacciona? Bon, mi ta tin un sentimento mixto. Di un banda mi ta bisa eigenlijk mi no hasi nada pa pa haña algo pa wòrdu pa haña rekonosimiento. Otro banda pasobra mi ta bisa ora mi hasi algo mi man rèks hasi algo mi man leks no ta haña sa. Anto mi bendishon ta di duna i no di risibí. Ta p'e motibu ei mi ta sinti mi ta haña mi ta sumamente kontentu pasobra semper mi ta den background. Pero mi ta comprende e e concepto, anto mi ta respetele y ya, mi ta spera cu otro hendenan si tum'e como un voorbeeld pa nan tambe haci algo pasobra e nan ta costa nos tur tin cu duna un man pa nos tur bay dilanti. Anto esey ta e spirito tras di e parti di baluarte eynan pasobra nos ta mira y conoce hendenan paso Na radio no, ku televishon bo ta tene asina tantu kos negativo ku bo ta pensa, bon ta kua e Kòrsou aki ku mi ta biba den? Anto pa nos mira kuantu hende ta traha boka kayau hasiendo algu pa pa e bario. Korekto, pasobra tin asina tantu kos pasa den tur bario, mi ta un bia mas, den tur bario, bo bisiña ku su bentana no ta bon, bo mester bo mester wòrdu pa haña semper nada, yud'é. Un ku falta kos den den di kome, yud'é. Un mester su dak ta kiko, yud'é. Ban yuda otro, anto asina nos tur ta bai dilanti. E bendishon ta den duna i no risibí. Do tur kos ta haña sèn p'e. Sí, anto esei ta un dje grandinan. Nos sabi nos Lider Mayor, Hesus a bisa, tin mas plaser den Duna ku den risibí. Anto tin bia nos no ke aplik'é. Eksaktamente. Nos tur ta yama nos mes nos ta kristian, pero nos no ta sigui e ehemplonan. Anto e ta bisa bo ta kon e formula di éksito ta. Anto nos ke, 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 anto nos no ta kabi satisfasé nos mes nunka. Eksaktamente. E mester ta bin di kurason, si. Di kurason. Ya, e mester ta inkulká den bo kurason. Ora algu ta inkulká den bo kurason, e ta sali, e ta sali sin sin preshon, sin nada, bo komprendé? Kon ta mi área di Domi Abou e nana kon e e bario ta desaroyando? Kiko ta e área di ayudo ku hopi bia bosan ta duna, abo ta duna, anto kon por mihó? Bon, nos tin un, nos a lanta un fundashon, Fundashon Adelante Domi Abou, ku nos ta hasi vários Kosnan den bario pa manera limpiesa, nos tin e sekshon di e mayornan di edat, nos tin e sekshonnan di di mucha, nos tin varios kos ku nos ta hasi. Pero. Manera semper, mi ta kere tur tur hende den bario den tur bario ta sinti ku mester mas ayudo. Ya, ya e parti e parti finansiero, apesar ku bo mester ta tambe kreativo, bo mester sòru, bo mester wòrdu ku ta gobièrnu semper tin ku yuda bo, bo tambe mester mester ta kreativo pa huntu komplementá pa yuda hasi algu. E nan si falta, falta mas ayuda. Anto un otro kos tambe falta mas boluntario. Ya, Di tur edat. Di tur edat. Pasobra dos hende, tres hende, kuater hende no ta sufisiente pa hasi algu. Ora tin limpiesa bo mester enkele tin henter bario mester ta envolví. Òf e mayoritario den e bario mester envolví pasobra ta pa bo mes bario. Ya, anto einan bo ta falta hopi, hopi, hopi hopi mas sosten di bario. A bisa un punto interesante ku mi ta para tòg ketu riba dje. Bèrdat bo tin di usa kreativo, pero Ta responsabilidat di esnan ku nos ta skohe pa nan zòrg pa e barionan prosperá. Konsekuentemente e presupuesto ku nan ta parti mester tin un pida ku ta bai bon invertí den e bario di manera ku e kosnan ku tin di sosodé ta sosodé. Bon, esei ta sigur. Wak, mi mi no ta bisa ku nos ta haña sostensia di vários fundashonnan òf instanshanan di gobièrnu, pero Tòg e mester, ami ta haña, mi ta, mi tin un sentimiento, e mester ta mas strukturá. Strukturá. Kore, p'esei mi ta, Esei p'esei ta e mas kos. institushon. E mester ta un tiki mas strukturá, anto e kosnan por kana zetá. Pasobra hopi biaha bo tin haña hende ku ke duna un man tambe, bo tin e parti nacional ku ke duna un man, pero dor ku e kosnan no ta bai, e ta bai struf, nan ta. Wanta. Nan ta, nan ta legumai na kaminda. Bo sa, nan ta kuminsá, despues nan ta legumai. Anto e nana ta e kos. Pero no pèrdè speransa, nos no pèrdè speransa. Nos ta spera si ku poko poko e kosnan ta drecha. Pero bosan ta die hard. Kiko Sí, ta sí, sí, hasi sí, ku sí. bosnan ta die, abo ta un die hard? Wak, Unda e, e forsa e, ei ta bin? e for, e, e ingrediente ta e gana di duna un aporte na otro, e gana di yuda. Si, mi ta bisa awor ei, e mester bin di kurason. Ora un kos ta bin di kurason, ta mes komo un famia, no? Bo ta yud'el, bo ta bai all the way. Ok, ta kurason. Ashur Solonier, abo ta un baluarte 2018 Pa dome bo pabien. Danki, un honor. Barionan tin oportunidat di skohe un hende kada añ ku nan ta haña ku ta e baluarte di nan bario. Un hende ku tin hopi nifikashon, konosementu, ku a hasi hopi pa su bario, pero no tur ora pa bario so, sino tambe pa Kòrsou. Anto e aña aki bario di Jaro, anto Rutsella ku su komishon ta traha riba esei, a skohe komo baluarte i ku nos ta bay mira riba dia di bandera señor Alfonso Gumbs. Anto permití mi un aplauso fuerte p'e i permití mi pasa kòrtiku asina aki den su curriculum. Alfonso Gumbs nasé na San Pedro de Macorís na Repúblika Dominikano. Mihó konosí komo Cuba di Jaro. Cuba a a emigrá bin biba na Kòrsou huntu ku su mama Shonqueta na edat di dos aña. Cuba a biba diesseis aña den Pietermaai i a bishitá Oranjeschool. Na edat di 20 aña Cuba a bin biba den Jaro, kaminda te ainda e ta bibando. Cuba a bai skol di winkel den Domi seka Mauricio Valentin. Cuba, manera tur famia i konosínan ta yama Alfonso, a kuminsá na edat hóben ku su garashi den bario di Jaro. Cuba ta un di e promé hendenan ku a hinka dos outo den unu lag'é bira, sí, dos outo huntu lag'é bira unu, un Buick i un Cadillac. Cuba a forma i kria su famia den un forma honrado i desente ku su trabou di mekániko. Cuba tin ocho yu, 18 nietu i ocho bisanietu. Komo mekániko, Cuba a sa di spesialisá su mes den diferente área. Cuba a guia tambe diferente hóben, tantu di Jaro komo di otro barionan pa nan a forma nan propio negoshi, esta nan garashi. Tambe diferente hóben di LTS a kore stasje serka Cuba den su garashi. Tur e hóbennan ka pasa serka Cuba semper e ta duna nan un nòmber i hopi te ainda a keda ku e nòmber. Cuba ta un persona humorístiko, chistoso i e ta abrí pa duna su konseho tur momentu. Apesar di su edat relativamente haltu, e por duna semper un chiste. Cuba, masha masha pabien na nomber di bo bario pero tambe tur bario di Kòrsou. E bario di Mundo Nobo Jaro tin su hoben prospecto Shaironet Semeler. Shaironet, m'a comprende cu bo ta hunga futbol. Conta mi tiki di tur e cosnan cu bo ta haci den e deporte di futbol ey. Mi ta hunga futbòl, tin bia mi ta yuda un par mucha chikitu di un nuebe, mi ta ujesún, mi ta yuda ujestres i mi ta train ku ujesinku, ples mi ta ujesinku di selekshon, ples mi ta ujesinku ku mucha muhé, anto nos ta nos ta mi ta brua ku mucha hòmber i mucha muhé, anto mi ta hunga futbòl den tur kategoria. Bo ta hunga futbòl den tur kategoria, anto e pregunta ta, Nan wak bo ku bo a bai den selekshon pa bai hunga otro kaminda tambe? Si, nan bai wak mi, nan hinka mi den selekshon, anke ku mi ta tin dies aña, pero diesun aña bai ariba so ta tin, nan hinka mi tòg, anto nos mester bai afó un dje dianan aki pa bai hunga. Awor mi tin un pregunta no, pasobra ta fo'i ken bo a lanta ku e habilidat nei? Ta mama òf papa ta hunga futbòl? Papa. Papa ta hunga futbòl. Ke si bo wak fe papa anto bo tambe ta hunga futbòl. Bo no ta tin kunes ku ta mas tantu hende hòmber ta hunga akinan? Si. Anto kon ta ku tiramenti pinalti? Bon. Bo ta bon? Ke si bo tin forsa den batati pia ni? Si. Ah, kuantu gol bo sa hinka? Na tur mi tin diesinku. Bo tin diesinku gol den ese den den e Luna aki. temporada aki? Si. Ok, pabien. Wèl, ke mas bo por konta nos di kon otro hóbennan tambe por hasi meskos ku bo? Buska un deporte bira bon den dje. Ki bo ta bisa nan? Mi ta bisa nan pa nan hasi nan bèst, fa bien, si nan bai manera mi, pa nan por sigui manera nan ta i pa nan tambe por bira meskos ku mi. Awor ta kiko ta hiba bo ku bo ke yuda otronan tambe? Pasobra bo ta yuda muchanan den un nuebe tambe, tòg? Dikon? Sí, pasobra mi mi ke pa nan gana, ples nan bira mesun kos ku mi. Anto ples mi ta yuda nan pasobra nan no tin hopi mucha. Ah, ok, fantástiko. Wèl, nos ta kontentu ku bario di Mundu Nobo i Jaro tin den bo Shaironet Semeler, un hóben prospekto ku nos lo tene mas di dje den futbòl, pasobra futbòl femenino tambe ta birando masha popular na mundu. Pabien! Danki. Kusé no. Bario di Santana tambe ta bon representá. Señor Roland Lagoort ta e baluarte p'e área akinana. Persona ku a biba den Kortijnweg, kon nan a bin bisa bo ku nan a skohe bo komo baluarte? Bon, ma ya e notisia bia di Maruska Manuel, ku ta lider den e bario eigenlijk. Anto pa mi e tabata un sorpresa pasobra ora ku bo ta Hasi kosnan pa bo hendenan di bario, bo no ta hasi el'e pa bo mes, pasobra bo mes a hasi, si bo bario ta limpi, si bo bario ta saludabel, anto bo tambe tin un bon bida ori, no? Kiko ta e kosnan ku bo ta hasi pa bo bario i pa ken? Bon, mi ta tene e Mucha, bario hende limpi grandi? pa hende grandi i mucha i tur, tur, hasta chòler. Ok. Si, pasobra tur hende pa mi ta hende. Ok. No ta eksepshon di hende. Kon nos ta hasi kontagiá mas tantu hende ku e spiritu di hasi kos boluntario, hasi kosnan bon sin ku bo ta haña pago p'e? Bon, pa kuminsá nos no sin focus riba e pago, pasobra ami por ehèmpel mi a traha ku pastornan di Santa Familia, Padre Books, eseinan, anto mi no a focus dirèkt riba sèn, Pero m'a focus riba Dios, anto m'a pidié pa yuda mi den loke mi ta bay haci. Anto mi ta kere cu ora bo haci e pidi ey, e cen ta bin di mes. Anto mi ta tin un bon job, un tremendo job cu ta duna mi hopi cen. Mi señora ta den kapsalon, anto nos tabata hinka nos mes sèn anto asina nos tabata satisfecho ku loke nos ta paga p'e. Djes un rato pasá mi ta tin un hoben di Bell Brothers tambe ku ta mustra ku nos hobennan ta den touch ku nan parti spiritual i nan relashon ku nan Kreador. Bo ta haña ku por esei nos a distanshá un poko fo'i nos Kreador? Bon, mi ta haña ku aktualmente nos tin un problema hopi grandi na Kòrsou. Anto e problema ei ta ku e loke mester ta spil eigenlijk pa nos hubentut, ku ta nos grandinan, e ta kayendo den un otro. Pasobra antes un hende tabata pensa prome ke hasi i prome ke papia. Pero awor aki bo ta haña ku hendenan ta papia i hasi prome, despues ta bai pensa. Anto e kos ei ta kompletamente robes, pasobra e kos ei ta pone ku bo ta haña un futuro di bo komunidat ku no ta sirbi pa nada, pasobra nan tin un spil kompletamente robes ta wak den djele. Anto tin hende ku ta hasié pa malu, pasobra ora ku bo mira por ehèmpel nos gobernantenan, si bo mira kiko nan ta hasi den medionan di komunikashon, kaminda hopi bia nos muchanan ta ei, Anto bo ta bisa kon e mucha ei, kon bo por hib'é leu si abo ku mester dun'é ehèmpel, abo ku mester ta spil, abo ta putrí, abo ta, laga mi bis'é asin, abo ta putrí, pasobra e kosnan ku bo ta hasi, e kosnan ei no ta normal. Anto esei ta tur e problemanan ku nos tin awe. No, no ku nos a bira pa e parti spiritual, nos no ta atendé ku e kosnan manera mester ta. Nos no ta pensa promé nos hasi, nos ta pensa promé nos papia, nos ta hasi, pensa despues. Anto esei ta e problema. Bon pregunta. Abo a mira bo tin bo edat bo a mira Kortijn ku e area di Santana i bario di besindario di Otrabanda ei di pasado. Kon bo ta mira e den futuro si nos pone atenshon na e kosnan bon? Bon, mi ta mira futuro no pa e barionan ei so, pero pa henter Kòrsou. Basta ku nos kambia nos mentalidat. Nos mester kuminsá komo e pueblo, pasobra pa Kòrsou no falta nada. Ora bo drenta den mundu ku bo wak kiko ta pasa den mundu, Kòrsou no falta nada. Nos ta un paraiso, manera ta bisa te ainda, pero nos mester Cambia nos mentalidad. Esey ta nos problema. Si nos mentalidad no cambia, nos no ta yega niun caminda. Awor como otrabandista mi ta nabe chance pa bisa mi y broma mi kico ta e cosnan bunita di e bario di Otrabanda, Santa Ana y becindario. Bon, e bario di Otrabanda a produci e hendenan di mas miho cu tin te awor aki. Bo por bisa otro banda, ta tur hende ta bin den otro banda, tur kos ta den otro banda, bo tin tur fasilidat, hospital, bo tin tur kos, hasta Santana. Sí, Santana ta de laatste ku nos ta bai sí. Bon, ta laatste kos, pero mester e dje sí, no, mester e dje sí. Mester e dje sí. I bo mester kohe kareda pa bo bai kuné. Para ku e dennan tambe tin baluartenan, no? Sí, korekto, sí, sí, sí. Anto Naturalmente otro banda cu su construccion, hendenan pisa biba den otro banda. Sí. Ah, Pedro Luis Brion, su tata, Juist. tabata biba Juist. ey, nan Piar, Piar su Laga, tata, laga tabata nos biba. papia, laga nos papia di Pedro Luis Brion. Brion, sí. Wak kico ta pasa cu Pedro Luis Brion, un héroe di nos, wak kico ta pasa cu nele riba Brionplein. Hende sinta ta come pia bou E no por, e no por. Awor bo sabi ku gobierno e aña aki dia prome di juli ta bai tin un inauguracion di loke nan yama corona of un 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 cura ku nan a pone pa cuminsa rondó di bandera pasobra mes cos tabata pasa na bandera di manera ku hende no por haci esey mas y nan lo trata e bandera ku respet anto siguientemente lo sigui cuidamento di nos estatua di Pedro Luis Brion. I mi ta spera e bandanan di Manuel Piar tambe ku tur e statua ku ta bai atras. Ke bo ta pensa? Bon, manera meneer ta bisa ta spera pasobra ainda nos no sin sigur pasobra esei tambe ta un problema na Kòrsou ku nos no ta respetá nada. Ta nada ta nada straño ku si mañana ku Dios ke bo ainda sinta riba e korona tambe. P'esei mi ta bisa nos mentalidat mester kambia na promé lugá. Ok, ke bo por kompartí ku nos komunidat di e kosnan di highlight? Bon, loke mi por kompartí ku nos komunidat ta e. e alegria ku mi mes ta sinti di ta un yu Kòrsou, mi ta biba riba Kòrsou, un isla bunita manera Kòrsou, anto mi ta bisa pakiko mester tin tantu problema asina, ban solushoná e kosnan aki, ban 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 biba dushi riba e lugá aki, ata nos ta den un paraiso pakiko? Wèl, bo a hasi mi kontentu i mi ta dòbel kontentu i felisitá bo ku abo tin e premio di Baluarte di Santa Ana i besindario. Nos ta desea bo hopi éxito i nos ta spera ku Dios lo bendishoná bo ku hopi aña di bida pa bo sigui enrikesé nos ku bo kosnan bon ku bo ta hasi. Bon, lo mi sòru di kompartí el'e, no ku mi barionan so, pero ku henter Kòrsou. Danki. Sí, danki. Ok, Kòrsou sera konosí ku Ana Gabriela La Cruz. Hoben prospecto tambe p'e area di Santa Ana. Otro banda. Y otra banda, si, naturalmente. Como otrabandista. Comenzá gaba, ke ta kona bunito ku otrabanda tin? Kiko, kiko ta hasi biba na otrabanda diferente? Well, den otro banda, e manera ku nos ta biba ku otro, e manera ku tur hende ta hopi uní ku otro, yuda otro ora ora ku tin mester, kon nos ta anda ku otro i balorá otro, i tambe kon den otro banda bo ta haña tur kos fásil, por ehèmpel nos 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 tin nos hospital, dus den otro banda tur kos. Ok, Ana Gabriela La Cruz, konta mi kiko ta e kosnan interesante ku bo ta hasi komo hóben i kon bo ta resaltá den otro banda. Wèl, for di dia ku mi ta tin kuater aña di edat, mi a kuminsá partisipá na elekshonnan di beyesa i tur bes ku mi a partisipá na e elekshonnan ei, mi a bai representá mi bario, dus otro banda. I te ku e aña aki tabata e lastu bes ku mi a bai partisipá na un di e elekshonnan ei. E aña aki mi a bai partisipá pa Rei i Reina Tiener 2018 i mi a sali di tres finalista, mi a gana premio mas popular, mihó trahe, mihó diseñadó. Anto ke ta hasi ku bo ta partisipá? Pasobra tin tin mucha ta preferá sinta hunga ku iPad. Mi gusta loke mi ta hasi, mi ta sinti mi sigur di mi mes. Mi por comunica bon, mi por presenta bon, dus e ta den mi. Rato riba esei, paso tin bia nan ta kere beyesa ta solamente pose ke asina. Comunica bon, kon importante esei ta pa bo como hoben? E ta hopi importante pa nos ku ta hoben ku ta participa tambe den tipo di eleccionnan aki, dikon? Pasobra ora bo ta participa bo tin ku comunica ku hende, bo tin ku sa kon bo ta papia ku hende. I tambe den tipo di elekshonnan ei semper bo ta yaba ku e rondo di pregunta ku nan ta bai puntra bo hopi kos anto ku bo mester tin hopi konosementu. Awor tin turistanan ta bini den otro banda bo sa dal den nan? Si mi sa dal den nan si pero. Anto kiko ta e kosta ku bo kiba nan? No bisa mi neto bar so abo tin bar di bai neto bar ainda. No, no sa neto bar pero den otro banda tin mane hopi. Por ehempel kas, òf na mi kas mi semper bo ta haña turista den esaki potret, por ehempel dor di nan koló, e kolónan ta bibu, tambe nan gusta bai Neto Bar, tur dia bo ta haña den Neto Bar. Bien hende. Si, i tambe den nos bario tin hopi, por ehempel palunan ku ta dòrná, òf por ehempel frasenan ri ku bòrchinan ku frasenan ku tin riba bòrchi skibí i ku nan ta manera para saka para saka potret einan. Dus nan ta haña e kosnan asina importante i asina nèchi. Tabata un placer pa mi hunto cu nos cameraman Armand Helleman Manchi pa nos ta traha cu hopi amor e serie aki dedica na nos baluartenan y tambe e hobennan prospecto. Nos a purba moda di haci e preguntanan necesario pa saca e flow pa abo por a sigui di cerca dicon e personanan aki a wordo scoge sea ta como baluarte o e hóbennan komo hóbennan prospekto, hóbennan prometedó, hóbennan ku ta resaltá den nos komunidat. Anto tur aña ta para ketu na e skohementu aki, no pa broma, sino pa enkomendá esnan ku ta hasi bon pa sigui hasi bon i spera ku esnan ku awor ta sirbi komo modèl por kontagiá otronan ku ta wak e programa òf ku ta wak riba nan, di manera ku poko poko nos por enrikesé nos pais en bes di ta solamente pidi pa haña kos, ta dispuesto pa hasi sakrifisio i yuda otro di kurason di manera ku otronan por saka bentaha i benefisio for di esaki. Bai nan bon, anto yuda nos di mes pa sinti bon dor di hasi kosnan bon. Danki pa sigui nos. Un kantidat di baluarte nos ta felisitá nan tur i nos ta spera ku abo den bo bario lo por nifiká algu, no p'e premio, sino pa bo próhimo ku ta biba djis banda di bo òf esnan di ki edat ku ta ku ta bai tin mester di bo ayudo. Keda pendiente dia un i dos di yüli ora bo por topa personalmente ku e baluartenan akinanan. Lo bo ser rekonosí ku e krus di méritonan, esnan ku tin krus di mérito kaba, esnan nobo ku ta haña krus di mérito, pero tambe e baluartenan aki ariba Brionplein. Ke desir no keda bo kas, un ta dia di barbecue, ta un dia di ser rekonosí ku yunan di Kòrsou ehemplar pa bo karga fe i speransa di ku nos pais lo prosperá. Felis dia di bandera dia uno i dos di juli próksimo. Mi ta warda tur mi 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 paisanonan i tur mi koleganan, tur mi amigunan di bario di Jandoret i tur e parokianonan i bisendario di Jandoret, bosan tur ta haña un invitashon kordial pa ta ei presente dia uno i dia dos di juli riba Brionplein.